Tugas utama seorang ayah, lahia anak, malahian bini, jan jauah. Pacikan kapalo, ndak amuah lahia anak awak tu, ka dioperasi dek doktor, ampuih kapalo tu. Tapanjuik anak di bawah tu. Kok indak dek Buya, anak e malahia, bini e bapariah. Inyo di lua bakok-kok. Aduh. Oi, urang Kota Solok, mau sampai urang Kota Solok, kecek ka pulai wak. Jo, ambo kalau masuak ruang majelis jo, tolong Ajo duduak di kapalo wak. Awak ka minta maaf ka Ajo. Sabuah operasi-operasi tu. Kadang-kadang ado suami nan dongkol ka awak. Urang bermasalah malahian, bermasalah mati karano doso. Baa payah angok e kalua ko? Dek doso banyak. Baa payah mati engko? Dek doso banyak. Baa mangko payah anak kalua ko? Inyo mangicuah suami e, HP bakunci taruih WA e. Ambo dek urang ni induak kini ko. Pulang kan pulang, "Santa, Bang, laki wak pulang." Ndak setan bajalan. Kek ambo sandiri pernah cubo deh. "Tunggu sabanta ko, ya anak wak pulang." Oh, kanciang banyak model, masa dibuah di bawah. Bini dia rancak pado kau lemah. Iyo, awak lo kau diajak-ajak. Tu kan tando tu. Urang kalau takuik e manelpon di adok laki e, tando tidak baik urang tu manelpon tu baik. Iyo doh, je mana. Cak taruih tarang ni, Bapak Ibu. Kalau ndak apo doh, Bapak Ibu, istri anda, kalau HP ndak kunci, tapi di WA tu je bakunci je. Ah, hati-hati. Bertanyalah ke hatimu, "Ada apa dengan istriku? Kok WA e bakunci?" Ah. Beko hamil, anda selingkuh, selingkuh via WA, selingkuh, oh, via HP, anda selingkuh. Wakatu malahian, anak sunsang, karajo sunsang-sunsang, untuak manganduang. Ah, ndak amuah lai babalah pawe bae. Persi, tu memang jo. Awak ka malahian, siko ajo duduak. Di bubun-bubun awak ko, awak minta maaf jo. Awak iyo lah basalingkuh, asa namo ko ajo. Kalau awak lah sakik, minta maaf, awak amuah maaf. Andai maaf ko jan ko bubuek dah ko nah. Indak jo, sakali ko mamanang. Itu kawan wak samo sakolah SMA jo jatuh cinta pertama. Nah, jawab jo, nelpon-nelpon awak tu, awak layani. Kini lah taraso sakik, sakik e, pauik ndak amuah lai anak, kiro e bermasalah dengan suamimu. Pi kok suami selingkuh, baa tu ko, tu biaso e tu nyo. Kacadiak ungku je tu ye. Baa namuah ni? Apa urusanmu? Tapi kalau urang perempuan, apapun yang dibuek e tanpa izin suaminya, dosa. Tapi kalau kami, apapun kami buek, ndak perlu minta izin ka awak dah. Ndak benar. Walaupun laki-laki, walaupun perempuan, kalau selingkuh tetap haram. Lah sanang ati awak tu? Kecek ka pulai awak tu, ojo. Kalau ingin masuk surga, pertamo batunjuak rumus e. Ingin ibu masuk surga, sadolah ko? Iyo bana lian muah awak masuk surga, sadolah e? Caro e mudah, senangkan suamimu di hari tua. Lah tuo suami awak tu, senangkan perasaannyo. Jo, tu, pensiun ajo lai, manimo jo lai. Alhamdulillah lai. Sawit awak di Pasaman 4 ton sabulan panen ajo. Anak mo kalah tamaik kuliah jo. Kontrakan awak di Medan, Pakanbaru ado 30 pintu, manimo jo kini lai jo. Iyo, kok baitu baanyo jo. Tu, si Dewi tu jo. Baranak sorang baru jo ampulai mati. Kok nikah jo nyo baa nyo jo. Tanyo je, Bo, kiro-kiro ati kami laki-laki sanang mandanga tu parusuah? Ah, masuak sarugo ibu deh. Alah, alun tantu lo kami ndak ka amuah ni tu, Bu. Kalau mode tu usul, amuah jo kami tu nyo. Lah. Apo ni, Bang? Ado lah ni awak, oh iyo je. Beko ambo pi ka Piaman ni. Lah, bapak nan di lua, nan di dalam, jamaah PKDP Kota Solok yang sangat ambo hormati, walaupun kito di Solok mangaji, Bu, tapi raso di ambo raso di Piaman ni, Bu. Ado urang Sungai Limau, Pak? Ado urang Singgiang? Urang Tujuah Koto? Ai, urang Pasa Piaman, Kampuang Dalam, Limo Koto ado? Barati dunsanak. Ambo urang Koto Kampuang Dalam, Bapak Ibu. Lahia ambo memang di Kabupaten Agam Tiku. Kelahiran ambo, ambo tanah darah ambo urang Agam. Asa ambo Ponalam lo ni, ambo di Solok Dama Bayan tu induak ambo lahia tu ni. Ambo urang Koto Padang Manis. Ha. Ayah ambo urang Piliang Bungo Tanjuang. Ado urang Koto, Koto suku ni. Di ma Koto Padang Manis tu? Ah, Mak Tepan, Mak Nuri tu. Ah, itu dunsanak kito. Ah, barati lah dapek dunsanak ambo siko ko mah. Ah, singgah bisuak di Piaman bilo pulang. Imau Muhammad Arif di siko. Ambo di ke SMA 2 dakek rumah Bu Lenggo kini, rumah ambo. Pariaman. Lah, ulama Bapak Ibu yang ambo hormati, urang Solok bukan urang Solok, urang Pariaman nan tingga di Kota Solok. Ambo bangga diundang PDP, PDP Batam undang ambo, Dumai, Duri, Jambi, Patagorka, Palembang, Bapak Ibu. Ambo bangga jo urang Pariaman ko. Kenapo? Ambo bisa mangecek taruih tarang aja. Cuma tadi ambo kecek, suruah lah ampun lai waktu lah tuo balai babini, ndak ka bamuah-muah gai. Suruah je lah supayo awak masuak sarugo. Yo. Nah, sainggo jadi tugas apak tadi tu maabangkan. Ma nan payah tugas ayah pado tugas induak tadi tu? Induak manganduang 9 bulan, ayah lah lahia, maabangan je ndak pandai. Ah, sudah abang tu jo bisiakan ka anak tu. La ilaha illallah. Ah, kok lai ka barimanan ayuang iduik, tapi kalau ka kapia mati kini. Cak mati jo pado kapia, masuak awak ka narako dek ko, kalau gara-gara anak awak kapia. Tu bisiak terakhir sudah abang tu. Kau padusi piak, kalau lai ka mukmin kau piak, kalau ka ikut suruah mandian tagah Allah, hiduplah engkau. Tapi kalau ka kafirnyo, ka malawan ka ibu baponyo nak, matilah kini-kini. Kalau mati tu ketek sarugo tu. Tapi kalau iduik, kapia isuak narako, awak dibawa isuak narako sendiri. Jan urang baranak, awak baranak je. Kecekan ke mati atau iduik. Ah, kalau lai iduik, tando lai ka bariman. Kalau kecekan ke tadi, kalau lai muah bariman, lai muah Islam, lai muah ikut suruah mandian tagah, ah, iduik lah nak. Tapi kalau ka kapianyo nak, mati lah nak. Ah, mati tu mah kalau juo ka kapia. Tu caro e. Tu urang laki-laki tambah ilmu sinan. Jan beko urang abang awak abang je. Tapi jan dareh nah, tasiwih dareh induak dengan apo indo sabuik no. Kadang ado mintuo apo indo sabuik no, mati-mati ah tu. Nantu dek mak lo, dek lambuian lo mak le ko je. Kalau bacakak lo je mintuo. Sanak ambo, apak-apak dari luar dalam yang menghormati, lalai nak tugas ibu dek malengah jo manggadangan. Kami laki-laki, bantiang tulang, peras keringat, ka mano-mano mancari rajaki untuak manggadang anak. Kito laki padusi mamaliharo. Ndak siang, ndak malam, bilo manangih sagalo karajo ditingga. Lalok malam ndak cukuik rindu induak ambo ko tu. Lalok jo malam ndak cukuik doh dek baranak, model tu ndak. Lalok lah, yo caliak lah apak ang lah jam 11 hari alun jo pulang ni. Waang manangih juo, anok lah nak eh. Sadang anu tu pulang apak eh. Iko usah-usah aja. Lu lalok ko lai doh, lalok aja jo ko si Buyuang baulah. Inyo dek latiah siang hari karajo ka pasa manggaleh balinah sagalo macam, mamanjek baruak jo kambia. Ah, lansuang aja tatilantang rumah lalok. Caliaklah abang manangih, caliaklah abang tu, ha, lah takangkang je. Lalok lah, ha, le, abang lah bakaruah abak tu, ha. Tambah dareh anak ko tangih dijago dek abak. Oi, ajo, jago lah, ajo lalok je, ajo caliaklah si Buyuang ko baulah, ha. Takajuik laki, ah, dek kau ko, ah, si Buyuang. Apo bi waden lo le? Kau lalok lengken. Ha, dek lai. Ayo. Shh, shh, ngomel dah. Shh, shh. Anok, anok, cak den. Yo, namonyo urang laki-laki. Ndak anok, ang? Nampak dah ado latiah. Ado kalah lah apo urang tadi ko mah. Yo, bampok kalah lah. Ke anak baliak, nak. Nak jo anok, anok, nak jo anok, anok. Anok lah, le. Tambah dareh pakiak pajak. Nak jo anok dalam biaso tabek tu, ya. Aman dengan kalau biaso tabek tu, tibo induak, ah, tu bantuak e ajo, baru bawai pajak, alah ka balam buih je, suak tabek. Tu yo dah takentuak ajo, tambah dareh, tangih lah. Dia suak anok tambah dareh, tangih mada. Lu jodoh, lu jodoh, lu jodoh. Ah, kecek bini, apo be awak lah liak. Ko anak urang, bukan, den takantuak. Manganga, haluih ka rengkang. Wah, gilo, apo ka rengkang tu, ado rengkang, eh? Tu bantuak abak ang, ano lah, ano. Abak ang manggabo dah. Tu juo tadi lambuik ni, ano lah. Jua dibaleh tu, Wak. Setetes air susu ibumu sampai detik ini alun tabaleh. Diagiah ongkoih pesawat dari ka Makkah 14 juta pulang baliak, Bu. Ongkoih ka Makkah 14 juta pulang baliak, Bu, pai umrah. Tok hotel 5 juta, 19 juta, keuntungan travel 2 juta, 21 juta, yang lain-lain kanai 25 juta. Nah, pailah, diagiah ongkoih untuak induak awak tu ka Makkah, haji atau umrah, alun tabaleh jaso lai dunsanak. Abak tu bantuak ka lambuik tu, satapek kan? Kalau dipacik ligi, ano aja. Dipacik ni ligi pacak tu, diangkek tu. Ano anda? Dia lambuik aja, Pak. Ah, kalau induak anda dengan sentuhan lembut, nah, ano lah, nah, abak ang lah manggabo nampak, ano. Ano lah, Wak. Ah. Ah, sudah manyusu tu lah kanyang, laki pagi den talalu. Jago, Pak. Ka lalok jang tu nyo. Udah dari ka rengkang, ah. Padahal jadi susu dak ado dari rumah. Ah, rengkang. Masya Allah. Bapak Ibu nan di lua jo dalam ini, perjuangan seorang ibu. Lah gadang anak tongko, lah kacak langan, lah bak langan, kacak patih, lah bak patih, nyo lah kayo, nyo jadi anggota DPR, nyo lah jadi polisi, nyo lah jadi tentara, nyo lah jadi urang, lah jadi jadian, kayak. Jadi jadian. Rumus marantau, Bu, kalau ingin razaki banyak, kalau ingin iduik salamaik, hormati orang tuo. Telepon urang tuo tu, mau tanyo ciek lu. Kalau makan ibu nan agak lamak di Solok ko, lai pernah takana induak awak, Pak? Sediang makan tu takana induak awak. Induak awak, Bu. Kalau takana induak, Bu, kalau maningga induak, tolong sadakahan nan lamak. Ah, nan katuju di induak awak, induak awak katuju bana dinyo sapadeh lauak ko. Ah, mandoa aruih buek sapadeh lauak. Takah tu ajaran tuo-tuo dulu. Baa buek sapadeh taruih jo ni tiok badoa ni. Abak awak kan suko sapadeh, kato dulu. Tu awak buekan sadakah untuak inyo. Di mandoa, Bu, sagalo nan dimakan urang rumah awak, itu sadakah untuak maningga. Awak ningga manuju ari. Wakatu manuju ari tu, siapopun urang ka dapek nan minum aia putiah ko sagalai, dalam manuju ari, aia putiah sagalai urang punyo rumah, sadakah untuak urang nan maningga, untuak ayah tu induak tadi tu. Jadi haram-haram lah, haram makan urang maningga. Benar, bilo? Wakatu mayik takampai di tomah, haram makan. Induak awak ningga di tomah jo lai jo, ndak buliah makan tu di nan lai jo. Tapi manuju ari, manuju katujuah, maratuih ari, tiok ka bulan puaso, tradisi awak sabagai urang Minang, ka bulan puaso takana di sagalo arwah nan tuo tu. Baru sanak masiko ni ado takana tu. Lai takana-kana arwah induak awak dek awak. Ah, santiang awak tu. Jadi titibo lah paja sampiang tu ah. Lah mati lah pi bakaro. Nan doa lai, bid'ah. Urang muncuang malatih bid'ah badang. Tahu ka induak sanak? Di sumpahan arwah, arwah tu dibagi dek Tuhan untuak pai ka rumah. Ari ka bulan puaso, patang Kamis Jumaik, arwah tu kalua. Dicaliak e manga karajo urang rumah. Itu mako urang tuo dulu, patang Kamis malam Jumaik tu, Pak Acok badoa salamaik surang urang mali. Lai tahu awak tu. Kini baa bid'ah urang doa tu kecekan. Oi, sagalo urang induak je lalu. Urang mandoa-doa tu bid'ah awak kecekan tu nak? Haram awak kecekan tu nak? Mako kalau urang jawab mau pulang ni, baik. Alah, jadi dunsanak ambo, sadoalah nan hadir, Nabi kini lanjutkan caritonyo. Ai isi kaji tadi tu ko, "Wabil walidaini ihsana," dengan duo urang apak berbuat baik. Selesai kaji. Nabi beranjak 25 tahun nikah dengan Siti Khadijah. Dan umur 40 tahun, turun "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Dan Nabi resmi menjadi Rasulil Habib Mustafa Muhammad, Nabi besar Mustafa Muhammad. Lah manjadi rasul Nabi, baru Nabi bertugas mambawa manusia kapado jalan Allah dengan sipaik nan ampek. Apa itu? Sidik, tabligh, amanah, fatanah. Benar, sidik, tabligh, manyampaikan yang hak, amanah, dipercaya, fatanah, cerdas dan cadiak diplomatik dalam kehidupan. Itulah dia Rasulullah. Umua 51 tahun, Nabi dibawa oleh Allah ka Sidratil Muntaha, Isra dan Mi'raj, mandapekkan sumbayang 50 kali sahari. Maaf, Ibu, masalah sumbayang memang ndak babahas sekarang, itu nanti kajinyo untuak Isra dan Mi'raj. 3 bulan, Ibu. Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab. Nanti 27 Rajab itu Isra Mi'raj, baru dibaco tentang baa bana kisah Nabi Isra dan Mi'raj itu. Nanti kini ambo ndak akan mambaco masalah sumbayang. Cuma akan mambaco tentang kisah Rasulul Habib Mustafa Muhammad. Lah bara umua Nabi ko? 51 tahun. Selanjutnya, Tuanku, umur 63. Bilangan salasai malaikat mauik datang, Rasulullah maninggal dunia. A nan dibaco dek Nabi ka maninggal ko? Ndak la ilaha illallah, baco Nabi doh. Ndak si Fatimah doh. Wahai Fatimah, anak cantik, tidak. Wahai Khadijah, Aisyah, Maimunah. Ndak itu doh ko, ndak istri doh. Kalau ambo, Bapak Ibu, ya, kini ko kalau datang panyakik, mungkin anak ambo takana, anak ambo nan paling gadang, nan paling gadang di pesantren, samo jo anak ungku tu. Nak, weh lah, Abuya ka barangkek dia. Tu pun di awak tu. Kalau Nabi ndak ka maningga, ummati, ummati, didanga dek Fatimah, talingo ko ka muncuang Nabi tu, tu maningga. Ah, kecek Nabi terakhir, ummati, ummati. Ka bapulang ka rahmatullah, ka barangkek di dunia, nan takana di umaik e. Yang hebat nanti jo tibo di Yaumil Mahsyar, Nabi partamo dibangkitkan, dan Nabi tu juo batanyo, dicaliak Jibril, tu bangkik Yaumil Mahsyar, Jibril, Mikail, Israil, Israfil. Ya Jibril, ya Muhammad, ma ummati, umat saya mana? Saba lu, umaik beko, umaik ang tu. Ndak ado lah, umaik den dulu. Wah, wah, ang tu tantu nyo Jibril, tantu nyo umaik den mah, urang Solok mah, urang Piaman. Nan muluik Nabi badikia tu, badikia tu, Bapak Ibu, bukti cinta ka Rasulullah. Dek wak cinto mo siang malam. Taranum tu irama cinta. Ongongongo, ongongongo, ongongo, ongongongo, ongongo. Ah, itu kan taranum. Taranum tu sunnahku, at-tarannumu sunnati, baramalo irama taranum tu sunnah aku. Baa tu, karano taranum tu malambangkan cinta dan sayang. Awak kalau sayang ka anak awak, anak tayang tia, tanak. Anak tayang tia, tu, no. No, bela dadang, no. Anak badadah badulo tia, tu, no. Dek sayang wak mandeh teloh wak. Yo sajalah itu dikiek, "Assalamualaika ya Zainul Anbiya'i." Ah, tu ngomong, oh, banyak ko. Ah, tu taranum namo itu mah. Didek sayang urang Piaman ka Rasulullah, maka kito bataranum sahari samalam, dijapuik dari tujuah koto, Bapak Ibu, urang siak sabanyak ampek pasang, salengkap jo ungku ni. Ungku dak tu mah, ungku dak tu, Bapak Ibu. Ungku tu ketua MUI Kabupaten Padang Pariaman. Cewek sumbarangan je ungku tu. Sabananyo ungku tu ceramah tadi nak, Bang. Tapi balai, karano ambo anak ni nampak deh, untuang kue lah, kato. Di nah, kato ambo. Abih ko inyo lo kek bisuak lai, ambo mano, Bapak Ibu? Ambo sudah ngaji ko jam 12, ambo maninggalkan kota Solok manuju kota Pariaman. Nah, bisuak bilo ibu ka Pariaman, singgahlah. Nah, tamaik ko lu lai. Nabi baru maningga. Tibo di Yaumil Mahsyar, Nabi tagak. Caliak sakaliliang malaikat, ndak ado umaik surang lai. Nabi protes, "Umma, ma ummati, umat den ma nyo? Ma umat den?" Saba, Muhammad, sabanta lai Muhammad, umaik. Oke, masuak ka sarugo, tibo dalam sarugo, ndak ado urang surang alah. Babaliak Nabi kalua lai. Cek, "Eh, Muhammad, ka ma Muhammad? Den kalua lai." Manga ko di sarugo, den tahan, ado umaik lah, ya. Lah dalam sarugo, anak bidadari yang cak-cak kalua lai, ya. Alah tu Nabi cinto ka awak, lu nado nampak di sarugo, lai doa baliak kalua lai sandeh. Alah tu Nabi ka awak. Awak baco salawat, maleh ka Nabi lai. Ni ado baco-baco salawat. Kalau ndak ado sumbayang, ndak baco salawat, eh, timbul tu. Dek sumbayang atau la ilaha illallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Lagi dah, at-tahiyatul mubarakatuh. Ado nan cendek, at-tahiyatul mubarakatuh, thayyibatu lillah. Kadang-kadang awak lo nan paniang dedek, awak ang namo. Nyo samo sumbayang jo awak, pilokan at-tahiyatul mubarakatuh. Pandai udah di tangkok deh, awak ang kancang dah tangan ang. Ai, jan usir lo, jan nak, bialah nyo ilmu mungkin takah tu lo. Ambo pernah tanyo dulu, "Baa kok acok dah gagik tu, Mak?" Manggagik atok tu, dek ang. Ambo pakai lo gagik acok tu, eh. Pangan awak tajam kato manggagik, mangan Tuhan gagik. Manggagik, itu kaji dia lah. Jawab aku, awak gagik, eh, ado kaji tu. Balipek tigo, ini satari, Bapak. Ambo yakin urang Solok ko tarikaiknyo satari. Yang karajiah tu barangkasa balipek, yang sabitah tu buliah malipek, sumangaik auih jo lapa balipek, balipek ko batinggalan sumbayang, ndak batubuah, ndak banyawa, ndak basumangaik, tingga Allah, Zat, Muhammad, sipaik, pulangan sipaik kapado Zat, tu mako takah ko caro jo, ndak manembak lah sajo. Makanya tu tagak itu mana-mana. Ah, ya tu, mana? Baa manggagik ni kau? Sallallahu alaihi wasallam. Tu payah ya. Baa diandai tu, diandai bodeh ko. Ah, baa manggagik, payah lagi ni mah. Ah, nyo model ko teh, dilakukan, jadi, asyhadu an la ilaha illallah. Hadis sakali tu, asyhadu anna Rasulullah. Ko indak at-tahiyatul mubarakatuh salawat. Urang di sampiang, di sampiang, eh. Dek awak ang. Lah, bialah, Bapak Ibu, kok acok ge gagik, eh, dek mak, bialah. Mangalo awak usirkan ilmu, eh, ado lah dek mak. Cuman nan di awak urang satari gagik, eh, saketek, Ibu. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina. Alah jadi tu. Acok nan ko caliak urang sampai. Kalau urang padusi, baa bantuak, eh, nyo pakai talakuang. Tu mau monyet ojek talakuang, eh, kan? Ah, nampak dek kuciang, disembar kuciang, eh. Amuah kancang. Nyonyek tangan mereka. Ah, ndak lah, tu lah, Bapak. Jadi, hakikatnya adalah mentiadokan wujud diri, tanyoan kaji ka guru masing-masing, nan ma nan mangaji tarekat, nyo balipek tu bakaji, Pak. Ah, yang karajo tu buah nan kasa balipek, baa balipek, eh, kaji api nan tanyo ka ungku tu. Nan kaduo, yang sabitah tubuah nan aluih, balipek lah sumbayang tu, baa balipek ko batinggan, baa caro tanyo ungku tu. Atau tu, Samangaik, auih jo lapa, ngilu jo paniang, nak pakai lah sumbayang auih lapa tu. Ado urang minum tu sumbayang pado awak. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Ambo dah sadang mangaji, ambo anu sadang sumbayang, ambo. Ah, ini Bapak Ibu, akhirnya ambo caliak awak takantuak. Lah takantuak awak sadang. Sangano baleh nyo takantuak lai. Lah 2 jam satangah, lah bara jam ko. Ah, lah sajam 29 minik, ah. Ngaji, ah. Ah, bilo lah Bapak Ibu, lah lamo tuanku kan sakali-sakali kami nyo mah. Iyo, lamo sangajo, lamo program Bapak Ibu. Ambo kalau ndak sampai Nabi maningga ko, ndak sudah Isra Maulid Nabi. Kalau Isra Mi'raj, kalau lu babaliak dari langik deh Bapak Ibu, lu ka sudah Isra Mi'raj. Mi'raj Nabi tu harus tamaik Nabi malongka langik nan katujuah. Kalau Isra Mi'raj Bapak Ibu, ari dibao ka kota langik. Ari malongka langik nan katujuah. Isra Mi'raj, sudah Isra Mi'raj. Nah, ambo Isra Mi'raj tu kan kitab Nabi sampai dibao ka kota langik deh. Sampai ka Hadratil Qudusiah, sampai ka Allah. Ah, tu baru Isra Mi'raj caro jarah tu. Isra Mi'raj, Isra Mi'raj lah tu, ngampuan pitih lah tu dah. Siang-siang je ceramah, apo ceramah, ceramah ngampuan pitih. Salah tu, Bapak Ibu. Lah, akhirnyo Rasulullah, kito ambil kesimpulan dengan Maulud Nabi ini. Mari kito pertahankan caro model ko. Kok dikecek urang awak bid'ah ge, apak-apak, ajo-ajo, uda-uda ambo di lua, ndak masalah. Bid'ah hasanah namonyo awak. Bid'ah nan diagiah pahalo oleh Allah Ta'ala. Tapi kalau awak buek maksiat dalam parayaan Maulid Nabi, tu iyo bid'ah sai'ah tu, iyo dalalah tu, iyo sasek tu. Tapi kalau awak buek acara Maulid Nabi dengan banyak basadakah model ko, dengan baceramah, dengan mandanga zikir sarafal anam, baca ayat suci Al-Quran tadi tu, ah, bisuak kito ka maadokan sunnah Rasul bersama-sama. Tu sunnah tu, Bu. Jamiatur Rahmah, Farikatul Azab, basamo-samo ka Kota Solok, ndak ria kan tu lah? Supayo tahu urang, oh iyo, banyak urang Piaman ko di Solok mah. Ambo kalau siko tingga satolo Solok, Solok. Tapi ambo tingga di Piaman, bajauah nak main esok pagi. Nah, akhirnya Rasulullah, Bapak Ibu yo, berpulang ke rahmatullah, meninggalkan dua hal, sunnah dan kitab. Kito sebagai manusia, iza tamassaktum lan tadillu bihi abada. Kalau kamu berpegang dengan peninggalanku, maka kamu akan salamaik di dunia ini, salamaik sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Akhir kata, Bapak Ibu, man anfaqa dirham.